Lua nan daripado itu, talatak puntiang di ulu, di bawah giliran taji. Asalnyo bamulo kato dahulu, tigo timbago nan tajoli. Nan partamo sombah manyombah, nan kaduo baso jo basi, katiko siriah jo pinang. Sombah manyombah dalam adat tali batali jo undang-undang, tasobok di muluik manih, tapakai di baso baiak. Muluik manih talempong kato, baso baiak gulo di bibia, di dalam cupak nan piawai, nan banamo adat sopan santun. Talayang siriah jo pinang, taunjuak ka muko Datuak. Jinihnyo siriah pindak diminyak, dikunyah. Pinang sadidih mintak digotok. Itunyo pintak jo pinto kami, balasan kato mintak didonga. Sakian sajo panyambahan, Tuak. Pasambahan sabagai salah satu kabudayaan masyarakat suku bangsa Minangkabau yang dilakukan untuk menyampaikan maksud dan tujuan secara terselubung, berbentuk simbolik dan disampaikan secara lisan. Salah satu di antara yang khas di Minangkabau adalah pasambahan. Pada upacara perkawinan tergolong unik. Keunikan tersebut terlihat pada setiap rangkaian acara. Di antaranya, pasambahan manjapuik marapulai yang terdapat di Kenagarian Limbukan, Kecamatan Payakumbuh Selatan. Datuak surang baduo nan taimbau, ambo datang sombah. Adopun sombah dilalukan bakeh Datuak, basiang pek nan tumbuah, manimbang pek nan ado tumbuah sarupo kini. Nan kato olek lah tibo, Tuak, musim kutiko nan lah datang. Kok olek lah sapanuah rumah, jamu lah sapatuah kampuang. Runggo atau nyo amak sampai sabana ati kami. Lua nan daripado itu, nan tagalang nan takilan, nan tagigi pado mato. Nan partamo tantang duduak Datuak nan di siko. Duduak kok indak talatak pado tompek, nan di pangka kok ka ujuang, nan di tongah kok ka tapi. Ampun jo maaf mamintak. Lua nan daripado itu, nan gadang kok kurang amba, nan tinggi kok kurang anjuang. Ampun juo mamintak. Lua nan daripado itu, talatak puntiang di ulu, di bawah giliran taji. Asalnyo bamulo kato dahulu, tigo timbago nan tajoli. Nan partamo sombah manyombah, nan kaduo baso jo basi, katiko siriah jo pinang. Sombah manyombah dalam adat tali batali jo undang-undang, tasobok di muluik manih, tapakai di baso baiak. Muluik manih talempong kato, baso baiak gulo di bibia, di dalam cupak nan piawai, nan banamo adat sopan santun. Talayang siriah jo pinang, taunjuak ka muko Datuak. Jinihnyo siriah pindak diminyak, dikunyah. Pinang sadidih mintak digotok. Itunyo pintak jo pinto kami, balasan kato mintak didonga. Sakian sajo panyambahan, Tuak. Wah, lah sampai, Datuak? Sampai. Jalan bana sapanjang itu, Datuak. Bana. Tapi samantang itu, di bagus-bagus rapek, anu, anu, Pakai nanti tu. Merupakan salah satu kebudayaan yang dimiliki oleh suku bangsa masyarakat Minangkabau. Menurut penuturan masyarakat sekitar, pasambahan manjapuik marapulai sejak dahulu telah menjadi tradisi dalam upacara pernikahan atau alek nagari dan disampaikan secara turun-menurun. Sama halnya dengan pasambahan yang ada di daerah lain di Minangkabau, pasambahan di Kanagarian Limbukan juga bernilai istimewa. Di antaranya terlihat dari makanan-makanan adat berupa kue yang diletakkan pada katidiang dan wajib dilengkapi dengan sirih disusun dalam boko yang sudah dilengkapi dengan pemakannya seperti gambia, pinang, dan sadah. Dari sekian banyak pasambahan pada upacara perkawinan, pasambahan manjapuik marapulai tergolong istimewa. Salah satu keistimewaan terdapat pada pelaksanaan dan pamali atau kue yang dibawa. Sampai, Datuak? Sampai. Ditimpokan sombah jo salam ka Datuak, ka mintak kato Datuak nan sapatah, rundiang Datuak nan sabuah. Nyato Datuak ka mambari, sakali elok di Datuak, 10 elok di ambo. Alhamdulillah, ka jawabnyo tu. Tuan nan daripado itu, kok bulek lah sudah digolek, picak lah sudah dipikir. Namonyo, malai ruponyo, siriah sacabiak kami kunyah, pinang sadiri ka kami bakeh. Tapi samantang pun baitu, namonyo kok mairik tu kan batali, manyinggiang tu batampuah. Bapamulai di Datuak di situ, nak kami iriang di siko basamo-samo. Kan bitu bana carito? Ah, bana itu tu. Ndak lai tu nan ka jadi sauik saponyo. Anak urang Batusangka mah tu, anak lalu Pagaruyuang, kami tobang di pangka tu, iyo batamboli di Datuak di ujuang. Jo bismillah kami mulai tu. Eh, kami nyo mulai tu lah, mari jo. Acara ini dihadiri oleh berbagai macam lapisan masyarakat seperti niniak mamak, datuak urang sumando, cadiak pandai, dan kedua orang tua pihak laki-laki dan perempuan, serta masyarakat sekitar. Keindahan bahasa dan makna yang terkandung di dalam pasambahan tersebut juga bernilai istimewa. Bahasa yang digunakan dalam teks pasambahan bukan bahasa sehari-hari. Pasambahan manjapuik marapulai terlaksana dengan adanya dua unsur, yaitu tuan rumah atau si pangka dan tamu atau si alek. Penyampaian maksud dan tujuan oleh kedua belah pihak disampaikan dengan kepiawaian dalam berbahasa, agar menjadi dialog antara si pangka dan si alek. Datuak Sakti Nan Putiah. Datuak Kurnia Nan Mambanun. Datuak Patiah Nan Putiah. Sungguahpun Datuak surang baduo jo batigo nan taimbau, ambo mandatangkan sambah. Adopun sambah nan ka dilaluan kabake Datuak, dek cupak si Talago Ponuak, dek gantang si Marajo Lelo, jikok basiang di nan tumbuah, manimbang di nan ado, tumbuah saraman iko kini. Nan bak ibarat urang babidato, bajalan labai bariak, mamocah kiri jo kanan, galombang manulak jauah. Tauntak kalah ka tapian, tibo di karang nan mamanggu, pasia tampak apuang takarang, biduak dalang di tapian. Dondang lah sarek dek muatan, sabab di saat nan lah tibo, musim wakatu nan lah datang, utang dek kito malayiakan. Aluran jodah nan di tongah, pihak di jamba nan batakiang, nan basusun di ruang tongah, nan baririk di ruang topi. Aluran jodah nan di tongah, pihak di jamba nan batatiang. Dek copek kaki anak kamanakan kito, copek kaki indak manaruang, ringan tangan indak mamocah, lah babarih galeh di topi, lah basusun jodah nan di tongah. Tapi samantang pun baitu, dek manusia basipat kilaf, Allah basipat kadim. Kilaf dilapas batapakai, aluran jodah nan di tongah, pihak di jamba nan batatiang. Pandang dokek tolong Datuak tukiakkan, pandang jauah tolong Datuak layangkan. Kok ado umpang makanan sisik, atau kok kurang makanan cukuik. Coliak dek Datuak jaleh-jaleh, pandang dek Datuak osak-osak. Tapi sabaliak daripado itu, Tuak, kok ndak basuo nan baitu, bako ndak adat batisoko, Tuak. Aia di galeh mintak diminum, nasi di piriang mintak dimakan. Naknyo salamat saparano, itu sambah dari ambo, balasan kato nak kami danga, maklun pulang kabake Datuak. Sampai, Tuak. Lah sampai, Datuak. Dek didatangkan sambah, didatangkan salam kabake Datuak. Kandak mintak kato nan sapatah, rundiang nan sabuah. Kini Datuak lah manarimo. Sakali elok di Datuak, 10 elok di ambo. Alhamdulillah, ka jawek Datuak. Limbak sabaliak nan daripado itu, Aluran jodah nan di tongah, pihak di jamba nan batapiang. Kok pandang dokeh lah Datuak, pandang jauah lah balayok tali. Lah buleh bak angin bacangkek, lah buleh bak padi nan satangkai. Indak ado upang nan ka dipitih, indak ado urang nan ka ditutuik. Alah salamat sampurno. Ibak sabaliak pado itu, nan taunjuak lah Datuak tarimo, nan tajambo lah bajawek. Tapi samantang pun baitu, lai kito takona di Datuak, malah lelo jo ruponyo. Diliakan balai rang satujuah, tatumbuak di balai rang limbukan, ka suok ka kuburan tino, ambo basuak tangan di siko, malun pulang Datuak tantang itu. Kan bitu bana, Datuak? Dan Datuak nan ka jadi saponyo dek kami sabalah kania. Yo, lah nyato pucuak tampeh tu, bungo ndak robah daun. Ambo basuah tangan di siko tu, mairiang kiri jo kanan, manuruik urang di balakang. Yo, jo bismillah bamulai di siko tu ah. Mulai jo Datuak basapo. Banyak makna yang penting bagi kehidupan masyarakat Minangkabau yang terdapat dalam teks pasambahan tersebut. Makna itu berfungsi sebagai pengatur tatanan kehidupan masyarakat. Pasambahan dilakukan secara berdialog antara dua belah pihak yang diwakili oleh utusan-utusan dari masing-masing pihak. Pihak si alek atau tamu dan pihak si pangka atau tuan rumah. Seperti pada pasambahan manjapuik marapulai pada kanagarian Limbukan ini, tradisi manjapuik marapulai merupakan prosesi menjemput pengantin laki-laki yang umumnya dilaksanakan setelah akad nikah, yang dilakukan oleh utusan keluarga pengantin perempuan yang datang secara adat. Lah sampai, Datuak. Lah sampai. Jalan jo bana sapanjang kato Datuak tu nan talimpah kapado ambo, iyolah kato sabananyo. Tapi samantang pun baitu tu, sabab duduak di nan rapek tu, pisoko kito nan basamo, lalu jo patuik batantangan bari balobeh pamenan. Sabab di duduak duo batigo, dibao kato boko nanti Datuak sakutiko. Apo dulu? Ini kalau semacam apa? Dia boleh nak kain dan tak nak makan dan tak lagi dia nak betul hari tu. Lah sampai tu, sampai kepada tu akan terlepas kembali tu. Tapi memang kalau itu, kalau kayu akan disambung atau bergawe, ya, ambo boleh duduk bertiga. Itu lah dia kalau kata sepatah, cepat mengerti dia tu. Datuak Kuniang. Sungguahpun Datuak surang nan taimbau, Mak, sapakailah niniak dengan mamak, sarato ibu dengan bapo. Indak basibak di tapi bengkok di dalam batu. Kannyo cupak talampaunyo untuak dia gantang sungai tu. Kok basiang di nan tumbuah, kok balimbang di nan ado tumbuah sako ko kini. Tapi limbak sapado pado itu, baandai ka Datuak juo, mau jojak nan indak ka diulang, mak kini indak ka ditimbang. Diulang jojak ko tuku, dikirim kato ko batimbang. Jadi pakadan ko kami yang maleh ruponyo. Kan dek niat nan lah sampai tu, kaua lah salamat. Nan dijapuik lah tabao, nan anta dek kami alun sampai. Tapi limbak sabaliak pado itu, baandai Datuak cako namonyo, dek duduak lah taraso konek, dek togak taraso konek, iyo ndak mintak turun tanggo pulang ka tampek masiang-masiang, kareban tu surang. Tapi tu bana kato Datuak. Ndak lai, sabalun pintak ka balaku, mato sabalun kondak ka baisi, sabab baa dek bitu. Nan partamo sakali, kan tantang duduak Datuak di siko. Duduak tasimpo kotak, taselo bulek, tagak di tosak, di topi, kok di ujuang, kok di pangka. Indak talotak pado tompeknyo, pun jo maoh kami mintak. Limbak sabaliak pado itu, doa tantangan minum jo makan. Makan kok kurang konyang namo, minum kok kurang kuek, pun jo maoh kami mintak. Dek wakatu magarik lah masuak mato ah. Yo, kami lopeh Datuak jo ati nan suci, jo muko nan samangkini ko. Pulang maklum pado Datuak. Kalau sampai Datuak. Tadi kan ini kan tentang risiko. Yo. Duduk nak keluar tak boleh, nak pisau, tangkap. Mana? Ha. Lah sampai tu. Lah, kini yo. Dek kami duduak di pintu mah tu ah. Nah, yo, dulu kami tagak jo, assalamualaikum. Yo, kan tu, kami lopeh nyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.